Kakabsat din nga mangalap ti sumarunong nga pagsasaritaan tayo apo after kagiti mga manalon apo nga na perditi and naganan ti agriculture sector apo. Temot apo ti fishery update. Gaputa nakaawat na kano apo iti Charity in the Timba. Okay. Para kadigiti kakabsat ang mangalap dito yung Lawag City. Tinutukan dito ni Idol Dennis Gabriel Alipio iti damag lokal. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Dennis, go ahead. Yes, Idol Bernard Perpasan, ti panakipay, ti ayuda. Dagitay manalon, nga napagkaran iti bagyo. Di sarunomay kinekkan iti tulong dagiti mangalak iti asyurot iti Lawag. Baka iti charity timba nga tulong manipot mismo iti Philippine Charity Sweepstakes Office bagayan iti Provincial Government of Ilocos Norte. Dua kasot nga beneficiary nga mangalak iti Lawag City iti Naipayan iti mismo nga Lawag City. Bagayan kini Governor sila Arneta Marcos ngayon ang mismo ng Yawak Idol Bernard kaya kinapektaran kini bagyo nando. Maragsakan met dagiti umili gapot malaksit iti timba nagkampay dagito iti relief goods pagiramanan dagiti hygiene kits kaya sa iti daktil na timba Idol Bernard anak no di jaki ijayin tinakikabilan dato charity timba nga paslang 3-in-1 kuman package at giant dato inipay nga tulong ayuda kadagitay na pektaran nga mangalap iti probinsya ti Ilocos Norte. Nabagati gobernador nga masabol iti pananos dagito umili gaputan no kasyo kalamidad ket nga maniklitan madalas iti akta pektar iti pagsabulan nangro dagiti farmers ken dagiti mangalap kaputan mo ng altaw karuno dinteng itudtodo kinapilsa nga angin. Nabagana Idol Bernard nga dato piti paay manipot ti PSWD o kindi DSWD nga tulong kitapektaran kinipag yunando iti probinsya ti Ilocos Norte. Damag pala manipot Lawag City Idol Dennis Alipio tatak.